Хьо стенга воьду? Проверка. Да чекхвала. Ва сан бала бац, хьо мила валахь, со а ма вац кхузахь просто так деш, кхетий хьо? ХӀаза, машен дӀадеӀа яккха. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Собар де, хьавел. Фамилия хӀун ю хьан? Затаев. Куьйгаш. Йой! Йоу! Чувет вариант яц. ХӀунда? Список юкъа вац хьо. Дада болх беш а ву, хьо суна чӀогӀа цӀийзаш ву, дадас герза духкур ду. Кормилец. Хьуна машинка оьцур ю. ХӀунда хьан ца боху те накъост? Салам алейкум. Чу ван меги со? Ва алейкум ассалам. Дера мега, хьан ву? Марша вогӀу. Брат, и цхьа тата отложить те аьллера-кх аса. А, хьо варий телефон? Да, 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 да. Вайга йолуш ю-кх и. Гайта? ХӀа? Вай сан нана еза дӀа ма вида юкъа хьан. ХӀун доьхуш вара, брат? 40 тысяч. 40 тысяч дукха дац, хӀара сан йолу тапчанах так, собар дел, дагар дел. А, и дуьйцур дац вай, со теша. Всё, мегар ду, брат, Дала аьтто бойла. ГӀоза лелайо. Дела реза хуьлда. Давай, давай, аравала, кху чу аравала. Да, дӀаволуш ву. Да. Алло, Дени. Да, да. Срочно в долг ахча дезар-кх, дуй агахь? Хьан верза накъост, хьан бер а дац. Кхан веш, стага вац, аравала, эхь даккха. Я вообще один дома сижу с ребёнком и зарабатываю 40 тысяч. Однажды в Голливуде хьаьвсира шу до того палери кино. Хеза шун кӀанте. Мошенник. На 5 минут AirPods хир яра цхьаьнгахь. Всё, йо. Юй, хьалун. А, Мухаммад, iPhone 10 ма яра хьоьгахь. Хьалун эс дӀалон. Эса машена ву йо. ХӀу? Машена донаш лу. Ассаламу алейкум, дӀайоьдуш мощный конкурс ю. Заначка. Пакет пуй. Телефон шалал маса. Шамиль, жали, таула. Шамиль, вала сиха, вала. Шу кийча дуй? Вообще чкъоли гуьху. Давай, давай, давай. Снег летит эпическая, улыбнусь и снег растает. Дота, он улица. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Срочно тӀевар веш. ТӀаккха по адресу кхаьчна, он один до того мощно курс собрать берём, буквально за месяц дуй, твой коррупцион. Поехали. Вот тебе, вот тебе, вот тебе и вот тебе. Ташега, дамоли, буквально за месяц дуй, плотно того рука. Через месяц? Через час ты из-за официальное свидание вы что, хӀинца хӀума даур дац вай? Ой, тюкна, любой хӀума дало. Давай. Ташега, дай вахуй. А? 10-й айфон ю. А? Тапча ю. А? ХӀара Мерседес догӀу ду хьо. Лерин санна, брат. Дай подписчик шан дой, хьо цхьа сурт даьхна. Эй, эй, эй! Ну и дура! Где ты найдёшь такого жениха? Товарищ Ахмед! Ах, такого жениха! Видимо, не согласится стать вашей невестой. Ну и тьфу тебе на язык. Я ж подготовился. Принеси мой поднос. Шляпу сними. Что? Шляпу сними. Обидно. Обидно, ну. Что случилось? Ничего не оставила, всё съела. Хотя бы согласилась стать невестой? Конечно согласилась, это же Макхаус. Вообще хорошо. Ахьа дуьйций? Ца дуьйцу. Олу та, я ночь, хан ца веш, дӀагӀо. Дего чо ваха? Со, бля, меттах ма валла. Меттах ма валла. Сацабелахь кот. Ау, да ванах! Меза бара цигахь. Адам хьан лохди. Ас хьо цхьа хӀума дуьйцур долуш дац, хьайн ма луъ. Э, хьан хьан дуьйцур дара? Дер даций. Собар де, доставка моьтту, со цхьа вон. Доставка Макхаус. Хаза Макхаус чу де ам юй. Юн бара. Хьалун цхьа ос хайлитан, шадерг хьан дуьйцу. Ви ва, пацан ва. Хьан веа вукхо бо, и дан деза вай, иштта вал дара. Короче, шинамат проспект, дон, горбуш, чо спортзона магазин чу товар лачун, дон, вет вет хьалат машина. ХӀу спорт мага, хӀу спорт товар мета, дайзёш дам-дам мета, тошин гумпам йо, хада? ХӀу гумпам, машина, хӀу ю муна хайон? ХӀуй? Протеин духто, хӀу да хайон? ХӀу да? Саган хаз никла, гӀорла, доппал, он до дават во. Болуш вуйо? Дер вук. Собар де, ваша. ХӀу да вала? Даме хьуна бага буйту, ва. Ай, бага буйту, ва, бо. Я хару хастаг, цуля хӀумаш нача ца, хан куча нормальный комплекс хӀунца веза. Gold Standard БЦА 12000, аминокислоты, оптимал витамин комплекс, ача, нормально видео ма йон. Ла вала, аудио цинга мича до оцу лумиец ац ваша хьажацин. Ма куча рассрочка ма ю без первого взноса. И бола. Ма ю де. Просто нормально ша, поручитель валичани. Давай, кун мил вору поручитель. Ава, вору. Ден на, ден вору, ват, соми, Ава, вору, ава, ава. Давай, домой всех, давай, всех. А, проблема нет. Хема лача цайнаш. Точно. 100%. Всё, давай, давай. Давай, давай. Давай, давай, давай. Тренер. Ой, тренер, дедик да. Цхьа хӀума мега ю, тренер? Хьажа, ахь суна сила ций Ӏамина. Ӏамина. Укуш душ Ӏамина. Укуш манг Ӏамина. Соскок Ӏамина. А тӀеман маца Ӏамор ду ахь суна? Тахана дика веана, как раз тӀемол де ду-кх тахана. Дуй болу? Цхьана хӀуманна собар дийр ду вайшимма пока. Дахна вениги? Можно и так сказать. Во, как раз хьакхечун волу хьая. ХӀара хӀу ю, тренер? ХӀара дер ду Макхаус чуьра крылышкаш. А цара хӀу до? ХӀинца гур ду хьажалахь. Алле, тренер, ма кема до. Конечно, конечно. Тренер, со хьажа меги? Хьажал хьайн хӀу хуьлу. Алле, тренер, хӀара къехь дан ма ду. Резко море тӀе ван хьан волий вайш? Давай, тренер. Хьан эцал цхьа крылышко дӀакхаллал сиха. Давай. Ассаламу алейкум, тӀаьхьачхьана шайга хӀоттачу мажмичал, мажмичал, мажмичал буш. Объясняю. Чаша Макхауси балха, нах тӀера беш, не дӀаяллеш, дестар дона, маша нистха йоккхи, дӀаюуш хила окхаш. ХӀан давай, вистхилин, хьадийца, ма дуьйш ма вац. Соус кховди? Муша уси, не, цхьана вара кхеца шуна, да, Макхауси, я, ам дика хулин, бургер, например, аша ювар ярча, да, да, яра. Ну, бля, лёг, каю, да, бургер, а вала, да, давай. Короче, дига, муяр хан ситуация. Тхоша хьавош, да, да, я чё, аш ведар ду, я, я, раз смотрю, и крылок явно всё, а вы, ну, это. Ладно, так, да, ой, ещё моя, да, так, да, ещё моя. Сам, ну, это угар, пис такой, да, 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 ты чё, твои ши, да, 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 да. Да, вот я, на, сада стак, моя, а, иногда. Да, ма, бо, я, ма, пис такой, да, да, да. Вообще, так, пис такой, ми, а, вот. Короче, а, я, ещё, хотя жизнь, а, бургер, чё, ворваться, дождь, да, чё, да, вот, чуть-чуть. Ваша ожмон дож локкхи никогда жили, цхьана бургерна чу гӀур ма вац. Во! Но Макхауси тача мо да хӀарде. Давай, в общем, там проблема, сейчас мы сидим, просто давай, собар де. А цӀа ма цо? Да пока шашлык, чау, лист, тангина, А давай, кирна, веш айшаца, давай. А, хӀу ду, Адам? Собар де, объясни, то. Алло, салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Сантехник веш ахсун бат. 15 тысяч. Мегар ду, вагӀу. ХӀу хилла? Собар де, ма, яра сойца. Алло. Сантехник веш ахсун. А, всё, кхетта, давай. ХӀу хилла, хьавола? Короче, хозяйка царна дов делла. ХӀу дина? Смеситель яц, и галъяла хьуьняниг тоца йити, сантехник ца кхайкхий бо. Только это цхьана метте вац сантехник, кхетий хьо? А, хӀу да леха шу сантехник. Пускай они сами тебя ищут. В смысле? Приложение ца хезна, служба девятки бохуш. И скачать йо, цу чу заявку кхуссахь, и они сами к тебе приезжают и решают твою проблему. Нагахь санна приложение яцахь, просто звонишь на номер шесть девяток без кода. Болуш ву йо? Дера ву. Адам, а? Сантехникица гӀуллакх хиларехь? Сантехникица гӀуллакх хилар, и воцург шорта услугаш ю церан кхин. Даже хӀара юкъа церан цу чохь. ХӀокхунца хӀун тайа вала? Кхуьнца хозяйкица отношени тайа вала, дӀахила дӀавелла. Давай, хьалегӀита! Лама, со хьакхаьчча чу волуш тикнар хӀума яхье? Суна ца, хӀинца бен Ӏаржам ца елла вай. ХӀун Ӏаржа елла, хьо дуьйцуш ву? Приз в студию. Сабаре хьалаволу со. Дика мел дерг хӀокху чу, уфф, кху чохь йоху краска хьожа ву, ши бутт хан ма йоху кху чохь болх беш волу, лоьмехь кху чохь хӀума ма ца дина. Марша вогӀийла, Омар, ассаламу алейкум, Хасан, салам алейкум. Хай, хӀу со вац хуза. Сабар де, на вас, хӀун хилла? ХӀун хилла? Галстук нийса дац. Ау, галстук юьйцу, ши бутт хан ма йоху краска. Сабар де, суна тӀе ма йоху, валал, о, бин болх дӀагойту. Стоп! Слоникаш дӀа долийти вай? А, хӀун слоникаш ду? Шайн дега маршалла дӀалойла. Хьавел, смотри, хӀара китайский стена бу. ХӀара швейцарский водопад ю. ХӀара турецкий гамбит ю. А, хьажал, хьо чеченский дундук ву. Ил къамел ду ас вайга деш. А, эздел пайда боцу краскаш ду, церан хьажно хьан корта галбаьккхина. Ас хьоьга урус мартани гӀой Радико туькан чуьра краскаш эца аьлла. Нерваш дика яц хьан. Алихан, срочно Радуга магазин чу гӀой, краскаш дахьаш хьавол. ХӀун ду ахь лаьцна цигахь дӀавала ван? Сан корта уже галбаьккхина, суна хаьа ваьши хӀун дан деза, ваьши кури ваьлла, свежим воздухом подышать дан деза. Хьонки сезон дӀа мел? Хьавал? Чу вала? Мича ваьча, просто доккха са даккха. Ой. Муха хета? ДӀавала, тӀаьхьара иштта Пятигорскехь хила еза. Цигахь хир ду. ХӀинца ваьши хӀун дийр дай? Радуги ван, краскаш яц, хӀара чу цхьаьна чекхйоккхур вай. Мегар ду. Ма дика ду ахь со меттавалийна. Опа, метта ма валахь. ХӀун хилла? Минный поле йон. ХӀун минный поле? Хьо галволуш ву. Вуй болу. Сабар дела, кхара вист хилийта лаьа со. Вежарий, кхузахь кхин вовшах кхета веш. Ве, кхузахь цхьа а вац, валлахь, дӀайоьчу ван вешин. Дадиг дала, уже дӀавала, хӀун вац кхузахь цхьа а аравалийта вай ши кху чу. Бехк ма бела, брат, жижиг свежий ду вай, цхьа кило. А, хӀун жижиг дуьйцу, кхин тӀера валла, брат. Валла, дӀа аравалийта вай ши кху чу. Таши цхьа вон. ХӀора баттахь карситина кхунах 20 тысяч дӀаделча ваьлла? Да. Дика рассрочка ю? Суна тӀехь хӀотта. В смысле суна тӀехь хӀотта? Охрана хьайн дилацлахь. Сабар дела, двакка, суна хаам харам, ца пал беш вуй, со цхьанна метте вохуш вац. Мама, яка, всё просчитано. А последний раз всё просчитано, аьлча хенахь хилларг дагадогӀу? Просто чу кейс хьаийца аравала. Гучу мер вац вай ши? Всё просчитано. Хетта суна сабар дела. Конечно. Хьалац, хьалац! Хьалац, диша, хӀулда хӀума суна тӀехь ма детта. Вай тӀех муца детта, со селам бичир мар араваьлла вац. Кстати, ахь показания шел, чу ваьлла носу. Со цхьанна метте вохуш вац. Ма вала тӀехь, со вообще-то синьо подстав дӀаерзош, карситина чуьра рассрочка машен арахьа, чорон дӀавала. Суна машени? Конечно. ТӀаккха бандитский маска хӀунда ю ахьна? Маска яци, кепка ю, малхо лалин. ДӀаво. Сабар дин боху суна машен ийцахь чорен. Вара. ТӀаккха суьйга дун ца 25 тысяч тер ду. Тер дун, ар Мерседес арахьа са дел са кхидо. ХӀулу тӀаккха со поручитель уцу. Сабар де, сих малва поручитель зама. Хьен зам? ХӀун ду цигахь дог? Машен? Хьада тӀаккха сан ахча? Собар де, хьайн рассрочка дӀаелла араваьлла хьо. Юха кхоьссина со. Со тӀехь хууш вац хьуна, вай ши лучший друг хӀунда. Дад, цхьа 100 рублей ло кукуруза эца. Собар де, дита. Хьажал, диъ шо хьалха хьан пхи шо дара, хӀинца мел хьан? Асланчик, дада обещал тебе парк. Хьажал, хӀара ахча а ду хьуна, дӀаволла хьал карусель хьан луъург я, я, давай. Вала вай кӀант гуш ву, цу гӀуллера дӀа ма вала. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам, вайша мац? Нохчи дац вай? Нийса ду. Асланчик! Асланчик! Авал, каш хӀокху хила ма вац, хьала 300 парк ю кхуза. Зоопарк ю хьуна. ТӀаккха 300 дӀанах деза цига. Са вел кукуруз, хала мийца, мерза вала, хьайна хӀунда ца йийца? Хей, лай вал мичара ваьлла те? Со ташкала жух парк улла. Асланчик, дӀавала цу клетки юхар, лев ма ду цу чохь дег. Тахана чӀогӀа харц ваьлла сайна. Удивительно, мы очень тихо. Анзорик, дӀаэца, лев, аравала цу клетки чуьра. Гуш ду хьуна. Тут так весело. Да, хьан гула хахтала та вай? Ау, ау, качели хах вай та вай? Нет, конечно. И мел интересно, мя? Несерьёзно это. Ау, просто так я ца. Как ребёнок. Самукъадаьлла, Асланчик? Дела дер. Йо, вогӀур ву вай ши. Да, вай ши вогӀур вуй. ВогӀур ву, и ши вогӀуш хена. Хазам ду кхузахь, дуй? Къамел дац, хаза ду, но чӀогӀа йогӀу, йогӀу. Ой. Коьртара куй дӀа а баьккхина, хьажий? Коьртара куй? Представь, де, декабрь баттахь, де, вообще, короче, ма бацара, цхьа пайда бела хьоьга. ХӀара находка отметить еш ресторан чу догӀу, дила? Алле, ма хала кочар бевлиш. И не говори. ХӀара находка отметить еш ресторан чу догӀу вай, дила? Волу, хьажий кочар вер вац. Авала, зрение чӀогӀа дика вала. Шиги вада та, хьо ноцал веч вац. Ма чӀогӀа кочар вер, а? Хьайна еш йолу наказание реза ву? А, цхьа а проблема яц, ву да. Реза воцуш хӀума дуй? Кхузахь сан реза ца волчу чаккхе яц, ас мел кхоьссина стаг аша хьа ма валий. Маршо, Лариса, хьо ма ю кхузахь? Так, хьан тӀаьхьара желание хьалал? ХӀара мероприятие на 10 лет дӀататта аьтту буй? Бац дера. А на пять? Хьан верзахь кху загранпаспорт даккха вен ца моьттина, ваьӀ бил корта. Ах, я ма он яйти, шу боху? Я, яйт боху. Яйт, и валлал спел да ма вот. Есть, короче. О, хезан, со Челябинске хӀума йина, хьо. Сабар де, цхьана метте ца воьду ваха, доставки вай. А, да, я, пенсион, империя капризов. Империя капризов, то, хӀинца хьовсур ду-кх хӀара муха. Вал сиха хӀума кхале, кӀант туса воккхулш. Дика йор. Хезан саваш, кхале та цаус. Шугли шуйо. Саваш то, хӀитта пхи хал, са корта баккхеш ма вара. Он бодаг дисля, сон хьа вообще бек ца хет, та жим кхале та, пейд больше ца хет. Ца циг. Хезан на, ар тӀаьхьар ду, дар дар. Диа вали, нормально хӀума яйта? А, чӀогӀа капризный, не?